Qalipagaanniinnaanngilaq aamma ima grafikkimi suliaani qiperugaani malunnarpoq tassa kiffaanngissuseq assut ima pigalugu sulisartoq. Meeraanermini titartaasorujorujussuugami Ansis, tassa nuannarisatuaaq, uumisaarineq, qinngasaarineq, piminik toqqorterilluni nungoreeraangatsigit takutittaqattaagassani. Inuunerput allamik imaqanngitsoq, oqaluttuat ullaamiit unnuami. Uanga taamanikkut inuunerput ilitsoqqusimavara una pillugu meerannguulluta. Ataataga oqaluttuanik soqutigisaqartuugami. Taava isiginnaartitsisartut imaluunniit oqaluttuartartut pikkorissorsuit sangfortællerit. Isaajakkut Iakkuaqqakkut illutsinnut qaqqusarlugit. Unnuk tamaat oqaluttuartarput. Hans Lynge inuugallarami tamatigoortumik piginnaaneqarpoq. Piginnaanertusimagamilu inuppassuarnit ilisimaneqarlunilu tusaamasaavoq. Qalipaasarpoq, taalliaqarpoq, atuakkiaqarlunilu. Atuakkiamigut maanna inuusut oqaluttuuppai kalaallit piniartunik imminnut tatigisunik ikiorneqarnissaminnillu utaqqinngitsunik siuleqartut. Suliaminik inuit kimittarpai toqoreeraluarluniluunniit. Suliarpassuisa ilai inunngorfiani Nuummiipput. Uanilu qalipagai Katuami saqqummersinneqarput. Hans Lynge 11-inik qatannguteqarpoq, Nuummiipporlu 95-inik ukiulik Maria Rosing. Tassa Ansi inuk meeraagami uteriitsoq ilumut assissaqanngitsoq. Taavalu uumisaarinermi aamma pikkorissoq. Qatanngutinik nukarliit uumisaarlugu, sunnguamik mamartumik tunisikkuni toqqussavaa soorlu nerigaa uagut nungorissaaq uumisaalinnguaq illigoqqusaarluta. Ansi pissusia eqqumiitsorujorujussuugami meeraanermini aamma meeraq nakuusorsuunngitsoq. Tassa oqassanak uanga meeraallunga ittoortorujussuugama, sunaaffa utoqqarma sorraalliniarumaarama. Ittoortorujussuullunga meeraagama. Ansi assut tupigissarakku anaanatta soorlu immikkoortikkaa. Soorlu uagutsinnut ajunnginnerusumik pigaa. Malussarittarama uanga sianeeruttorlunga. Assut uanga ippigisakka soorunami oqassanangalu. Taava inersimasunngoratta aatsaat anaanaga aperinikuuakka. Sooruna Ansi soorlu ajunnginnerusumik pineqartarpoq. Tassa eqqaamasarparami nappalaartoq Ansi. Tassa taanna pillugu anaanatta soorlu allaninngaanniit paarinerugaa. Qanoq oqassaanga. Najortuannanngeqaagut Ansi aamma alluitsumik aamma ataataqartoq taqqavaniinnarmi aamma peqqissarluni aamma sivisoorsuarmik alluitsunikami uanga Qaqortumiittunga. Taamaammat soorlu paarlakaalluta. Imanna tamatigut najunngilara Ansi kisianni ikinngutigiittorujussuuvoq aamma uagut Ansilu eqqumiilaartumik pissuseqarsimagatta. Tupinnartumik inuit nalusaanik ilisimatinneqartartut ataataga oqartarpoq anaanaqarsimagatta taama ittumik. Anaanaqarata taama ittumik. Tassa Ansilu uangalu ataatatta pisarpaatigut ilissi anaanannguarsi assiigasiuk. Allamik oqarneq ajorpoq. Tupinnartorujussuarmik ilumut uagut ilaanni paasisaqartarput inuit nalusaanik kalerrinneqarluta. Tupinnaannartumik, upperisassaanngingajattumik. Tassa taamaappoq, aamma Ansi taamarpiaq ippoq. Ansi imaattoq. Aamma tassa taamani ajoqiunnaareerlunimi, qalipaasalereerluni, Danmarkimi aamma nuukkami, qallunaannguami nuliarami. Taava tappavaniillu Hans Egedep. Imaattoq taamani nutaarsuusoq. Uagulluunniit, uagut aamma tappavaniippugut taamani. Nikkulaat imaattoq 58-imi Sisimiut Højskolimut ittunngortinnialeraluaramikku. Taavalu Nikkulaat tamakku nalugamigit kursuserumagami ukioq ataaseq tamakkununnga Danmarkimi tamatta aallarat nukarliit ilagalugit. Taava Ansi tappavani aamma naapisimalaarparput. Taava uagummi suunnginnatta taamanikkut imaattoq. Qaaqqusaanngilaq taannaluunniit umiarsuaq takunngilarput kisianni aviisimi takuarput. Ajunaarpoq tappavani. Uangalumi aamma sinnattoorlugu tamaat. Ansi Askiorn oqaluttualerpoq iserluni. Tumuuna ippa tassa ministeriami atuagarsuarni qaliani suliffeqannginnamimi akissarsilaarulluni iluarsaasiumasimagami pujoralassuaq. Tassa Ansi aamma nuannarisuugami suna nuannaralugu iluarsagakku. Imminut una taasarami ministeriat tuusuui. Tassa taamani imminut præsenteertarami. Tassa taamanikkut qinnuigineqarsimasoq oqaluttuanik Ansi aamma qallunaatut pikkorissukasiugami. Taavalu aamma imminut ilinniarluni oqaluttartut Nuuttaani tuluttut. Aamma tuluttoorsinnaavoq. Peqqissarluni Alluitsumiikkami ataatakkunni oqaluttartunnguarseriarluni tassa. Nuutinik tusarnaarluni tuluttut. Imminut ilinniartikkami. Ansi aamma poqersukasiunnguatsiarami. Taamanikkut una iserluni oqaluttualerpoq. Ungasissorujussuugatsigit, takkutituaraangat assut alutorisaratsigu. Ippassarmi qaaqqusaallaat ministeriat tuusuuiugamami. Tupinnaramiaasi isersimalerluni ipiliivilluni soorlu suna tamarmi matullugu. Sapiliivikkami sissami talinngasoq Danmarkimi, taanna Hans Egedep, Kalaallit Nunaalialerluni. Atoqqaartikkaat, kuisikkaat. Sanianillu isiginnaalersimavoq inunnguaqanngitsoq eqqani isigalugu. Manngertornersuarmi ulikkaartoq. Soorlu isini ima ilillugit nutaarsuaq isumalu. Sunaana aamma umiaq. Nutaanngitsorujorujorujussuaq. Saniminigu oqarpallammat. Nalunngisani qallunaaq. Lynge qanoruna oqartutit. Allatummigu ajornaqimmat oqarlugu. Isikkaasik ajugaaramik. Qanorlu iliallallugu manngertornisorujorujussuaq nutaanngitsoq. Imallu iliallallugu qalipagarsuaq nutaaq. Sulaap ajunaarnialersoq. Uagut meeraavugut 400 eqqaannaani inoqartoq Nuuk. Kikkut tamavissi nalunngilagut, massakkut kisianni puigortitilerpakka sumi illoqartut, qanorlu ateqartut. Tassa taamanikkut piniartuinnangajavipput. Tamakkualu uagut ataatagut tassami aamma ajoqinnguugaluarput suunngitsuaqqamik soraarlutillu attuartitsisut sarsuatsiigartussapput sutulaariarlutik kissartumik ualikkut. Kaffimik tiimilluunniit taava taarsissutissavaat peqanngitsut. Tassami akissaqannginnami nerisassanut. Innarerluta illermik perortuugatta uagut illerujussuaqaratta meerarpassuugattami. Innarerluta tapallorluta nipaarulluta illorput angilaartorujussuugami taanna pillugu immaqa nallinnartut iliarsorutta anaanannut anaanarput aamma ajunngitsorujorujussuugami uagutsitut innginnami sallaatsut inuk asanartoq. Assigiinngilluinnarparput. Imaappugut itigutsinnutereerlugu pisaarna. Tassa taamanikkut. Tassa taamatut inuuneq. Taava ataatak uagut innassuugut. Nipaqassanngilagut pallorluta sininnata ataatarput peqanngimmat isumaalulluta immaqa. Anaanarput qallunaamik ataataqarami Kangaamiuni niuertoruseq. Kalaalinngangaarmat inungasumik taaguuteq ateqartippaat immaqa kuissutiginngilaa. Imaat. Tassa anaanama ataataa niuertoruseq Juumuumut siullermut ilinniartoq Danmarkimi normu etsi. Pikkorissut Paamiormioq aanagivarput Kangaamiuni Juumuunngormat tassa nuliartaarisimavaa taassuma niuertorusiata. Ernerpassuaqarput. Kristian anaanakkut qatanngutigiipporusupput piniartuinnarsuit ilai palasit, arlaqarput palasit, Kristian Rosingik, Otto Rosingik, tassa tamakkua anaanama qatanngutaasa meerai. Aap. Palaserpassuupput, aamma piniartorpassuupput, Piitakkut, Juliusikkut, Kaaleeqqakkut, tassa tamakku tamarmik qajaqarlutik pikkorissorsuupput tassa. Taamatut taava uangaana eqqarsaatigisara anaanarput qallunaamik ataataqarami. Oqarneq ajorpoq vitamin, taaneqarneq ajorpoq naluagut tamakku. Taava ataatarput tikippat. Uagut innareersimasugut. Tuaviulissuaq anaanarput puutarsuaq sanimini natermut ilillugu illermut ingilluni ulu amiiaalissuuq. Aqajarui, tigui, uagutsinnut tamusi isarui. Ooqanngitsut. Inersimasunnguamik takorluuleraangat tamakku isumaliortarmat. Anaanatta ullumikkut nerisagut. Kimeqanngippallaaqimmat vitaminilerai. Ooqanngitsunik. Massakkumut allaat timmissamik takuguma nutaamik. Erisartarallaarmat massakkut paffilunnermik erisarnisap. Sungaappeerukku tigui, uummataat imermik kuutitsiffiup oqummissavat. Meeqqakka oqartarput anaana illit tassa tamakku nerisarakku peqqissorsuuvoq, uagami napparsimanikuunngilanga suli. Hans Lyngep meeraaffigaa Nuup saava. Taamani inoqarpianngilaq. Atuakkiaasa ilagaat Kalaallit Nunaata inuunera ilorleq. Nuummiut piniartut pillugit ima oqaluttuarpoq, Issuaaneq. Suli meeraanerma nalaani ilaqutariit piniartuusut qulit missingi Nuummi inuupput. Tassalu Nuup inuisa soqutiginarnerpaat ilaat. Nangeqqippoq piniartut pillugit. Angutitaami namminneq napasinnaassusertik eqqaallugu perruumaataartutut pissuseqarsinnaasarput. Perroornermit pinngitsumit imminulli tatiginermit. Qallunaat isumaqariannguarlit nunatsinni naalagaallutik nunarpullu Danmarkip pigimmagu uagutsinnit piginerullugu. Piniartulli taamak tusarunik illaatigiinnarsinnaavaat. Issuaaneq naavoq. Hans Lynge qalipaasutut tusaamasaavoq. Qalipaasullumi allanit akornusersorneqaratik suliartimmi kusanassammat sulisarput. Aamma Hans Lynge taamaattarsimavoq. Tassa. Ataata meeraagallaratta soorunami allatulli ataatatut uagutsinnut asannilluni aamma soqutiginnilluni ingerlavoq, kisianni alliartuaartilluta malugisimavarput eqqumiitsuliortut inuunera immaqa sunniukkaluttuinnartoq. Imminut tunniusimajartuaartilluni eqqumiitsuliornerminut aamma ileqqua allanngoriartorsimavoq, soorlu ilaannikkut sivisoorujussuarmik takuneq ajorparput. Aallartarpoq. Ilaannikkut ilagisarpaannga soorlu Qassiarsuk timaanut pavunga, sermillu qinnguanut illuaqqaminukarluni qalipaajartortarpoq, aasisarpoq taamanikkut. Tassa tappavunneqatigaarpara. Kisianni aamma nammineerluni angalasinnaasarpoq sivisoorujussuarmik soorlu Kujataanut qavunga. Aamma kingorna ukiorpassuit takunngilarput Danmarkimi pimmat. Soorlu tusarfigillatsiaannartarlugu. Imaappoq imminut soqutigisani ingerlanniartupilussuuai naak soorlu tunuavinngikkaluarluni ataatatut. Kisianni uagut sungiusimagatsigu imannarsuaq taanna naalliuutigisimanngilarput. Takusarlugit ilaannikkut, ilaannikkooriarluta sivisuumik takussaartarlugu ingerlasimavugut. Aamma inersimasunngoratta taamaaginnarpugut ikinngutigiinnartaqartorujussuuvoq taamatut imminut qanippallaarani inuusimanik sivisuumik. Inussiarnersupilussuuvoq ilaanni aamma illarnermik nuannarisaqartuugami. Taava inuit pulaartittagai assigiinngitsorpassuupput kikkunnguillugit tassa isersimasittarpaat oqaluttuarsinnaasut ingammik tassa aamma tikilluaqquneqartaramik. Kujataamiut qavani qavanngarnitsat tikikkaangata oqaluttuariortittarpai assut. Aamma taamanikkut tassa isiginnaartitsissutisiortarami. Taava tassa tamakkua immertaramigit inuit oqaluttuaannik. Soorlu kristumiussutsimut tunngasut sammisupilussuuai qangali, aamma soorlu kristumiussutsip eqqunneqanngikkallarneq ileqquusimasut soqutigalugit, tassa kalaaliussutsimut tunngatillugit soqutigisaralugit, massa ajoqiugaluarluni aallaqqaataani. Nalunngisaqarpugut erinalinnik taalliaanik. Soorunami erinarsugassat tamakkua soqutigisarigamigit, nipilersornermik aamma soqutigisaqartuuvoq. Kisianni soorlu nipilersuissorluni soorlu pattatsillugu tusarsimanngisaannarpara. Kisianni Danmarkimiileratta malugisarpara Sverigemukarluni nipilersoriartartoq. Tassa Sverigemi ikinnguteqarami nipilersortartunik erinarsortartunillu. Taakku tikeraaraangatsigit agiartarpoq. Tassa Agiaq sammisarisimagamiuk qanga ilinniartuugallarami Pavia Petersenip aamma nipilersoqatigalugu ilinniartitsisoralugu ataataa Jonathan Petersen. Tassa taamaattumik Agiarneq nuannarigaluarpaa kisianni ajukkuttaarami assut immaqa naluallaariga taama oqarluaannarami kisianni nuannarisupilussuugaa Agiarneq. Tunigaangama kunimmik taanna tassa isiginnaartitsissutiminngaanneersuuvoq. 1933 missaani allassimasai uanga pigaakka. Aamma tassani takusinnaavarput. Taakkua ingerlaqatigiit angerlariartuutigalutik nipaatsumik atoraat nalunngisartinngooq erinarsuut. Tassa taannalu marluinnarnik versittaqarpoq. Maannakkut una aajuna takutissinnaavara, taamanikkut allassimasaa takusinnaavarsilu marluinnarnik verseqarpoq. Versi siulleq talerpiata tungaaniippoq. Saamerliulluni inissaqarpiarani versi kingulleq. Taamaattumik makku allat versit ilanngunneqartartut ataatama taalliarinngilai. Aamma atuaannarlugu takuneqarsinnaavoq, imaluunniit malugineqarsinnaavoq taalliortut taassuma taalliarinngikkaat kingulliit allatuunngaarmata. 1972-imi grafisk værkstedeqalerpoq, Maanna eqqumiitsuliortut ilinniarfiattut taagugaasumik. Hans Lynge pilersitseqataavoq. Taamaattoqalermat inuusuttut qalipaasutut eqqumiitsuliortutullu piginnaanngorsarfissaqalerput. Tassa Hans Lynge Hansingooq tassa ila eqqumiitsuliortuuvoq, qaqutigoorluinnartuulluni eqqumiitsuliortutut inuttullu. Taava kukkussanngilanga, eqqaasagikka aamma ima. Kalaallit eqqumiitsuliortut taasariaqartut nalimini massakkut ila nallerneqarsimanngisaannartut piginnaaneri angingaarmata, tassa kalaallit eqqumiitsuliortuat. Taavalu aamma eqqumiitsuliortoq imaannaanngitsoq tassa atuakkiortoq, taalliortoq, isiginnaartitsisussiliortoq, qiperuisoq, grafikkinik sulialik, qalipaasorlu. Tassa piginnaanaat uumaannaanngitsorsuupput. Taamatut kalaaleqatiminut assut kulturikkut eqqumiitsuliornikkullu sunniuteqarluarsimavassuk. Nunatsinni eqqumiitsuliornermi ilinniarfiup pilersinneqarnerani tassa suleqataavoq 1969-imi 71-imut. Taavalu 1972-imi Grafisk Værksted pilersinneqarmat, imaat pisortavoq tassani. Taava tassa Hansinnguullu pingaartissimavoq tassa eqqumiitsuliorneri ilinniartitaanera nunatsinninngaanniit aallaaveqassasoq. Taamaalilluni tassa eqqumiitsuliornikkut ilinniartitaaneq aqqutissiuunneqarmat Hansinnguaq qanoruna, siulersortigalugu pineqarpoq. Nuilersuut, seqinersuut, akisunnerata. Hans Lyngep oqalunnermigut, allatamigut, iliuutsimigullu inuusuttut pilersitserusussuseqalersittarpai. Taamaattarmat isiginnaartitsisartoqatigiit silamiut CD-liorput Hans Lynge 80-iliimmat. Isiginnaartitsisartoq ilitsersuisartorlu Laila Hansen peqataavoq. Tunniussisarnikooqaaq inunnut. Eqqumiitsuliortunut aamma ila immaqa assigiinngitsunik soorlu pinngortitanik suliaqartunik immaqa sunniisarpoq ila. Atuarlugu taava aamma gamitsiseqarnera oqaluttuanik assilianngortillugit ila taama oqaluttualiorsinnaanerit tamakku ila soqutiginartorujussuuvoq ulloq manna tikillugu ila aamma qaqugumoorsuaq soqutiginartorujussuuvoq suliai. Oqaluttualiullaqqikkami ila taavalu aamma inuit avatangiisimik pisut ariitsineq ajorpai ila. Taava qanoq ilillugu soorlu annisseriaaseqarnera ila taanna soqutiginartorujussuuvoq. Oqaluttuat soorlu aamma filmiliornikkut soqutiginarsinnaasorujussuugaluarput. Aamma soorunami aallunnerisinnaagaluarpagut isiginnaagassiat allatai, allatarisarsimasai qanga soqutiginartorujussuupput soorlu siunissami makku immaqa inuusuttut. Tassa aamma takkukkumaartut ilai. Isiginnaagassiaralugillu, filmiliaralugillu soqutiginartorujussuit aallunneqarsinnaapput ila. Taavalu oqaasilerillaqqissorujussuullunilu. Assigiinngitsorpassuit aamma nammineq piffissap taassuma nalimini media taanna atorlugu ila qalipaaneq, taava allassinnaaneq ila. Ullutsinni immaqa iniisimagaluaruni Hansinnguaq tusagassiuutit iluanni maani arlaannik sulissagaluarpoq. Ilimagivara. Tusagassiortup John Lyngep ataatagaa Claus Lynge, Hans Lyngep angajua. Hans Lynge allagarpassuaqarpoq ilaatigut isiginnaagassiat pissusiviusunik aallaavillit qujanartunngortitat. Tassa uanga soorunami meeraallunga ilisarisimavara. Takullattaartarpara kisianni soorunami meeraagama annertunerusumik. Nisinnaak pinnguaqatigisarneri eqqaassanngikkaanni oqaatigissartaqartippianngilara aatsaat angisuunngulaalerlunga isiginnaartitsisalermat. Kisianni isiginnaartitsisutaat taamanikkut meeqqannoortortaqarpiarneq ajorput. Soorunami peqarpoq. Kisianni satire isiginnaartitsissutiginerusaramiuk taamanikkut meeqqanik naleqquttuussarsimagunannginnami. Tassa nunasiaanerup ajornartorsiortitai. Assorujussuaq isiginnaartitsissutigisallugu nuannarisarpai. Isiginnaartitsisartoqigami aamma. Jakkakkut, Aninngukkut Qaqortormiutut tamakku nalunngilaat. Illartitit illuartartut. Iluamik naammattunnguamik qallunaat parutaarlugit. Illoqarfiup iluani qallunaat sulisut. Ilisarnartunngorlugit qujasaarusiaasarpai. Kisianni isumalimmik. Taava inuusuttunnguarlunga Danmarkimi ilinniartunnguartorlunga Jyllandimi najugaqarama. Akka Kunstakademi atuarunarpoq taamani. 50-ikkut aallarlaarnerani. Amagerimi kælderimi ineqarpoq, ineerikasimmik. Alianaatsutut oqaatigineqarsinnaanngivissoq. Kisianni Akkaap inuunermini ileqqoriuarsimasuni ileqqoriuaannarlugu aamma toqu, saqqumilaartuuniartuunngilaq. Inuit allat saqqumilaartittaraat. Inunnit soqutigineqarnera pisuulluni taamatut saqqummeriartuaarsimavoq tusaamasarsuanngornini tikillugu. Nammineq inuk nipaatsuuvoq aamma atugarisaminnga naammagittartorujorujussuuvoq. Uanga inuusutsigigaluarlunga taamak takusinnaavara qanoq ilungersornartigisumik inuuneqartoq. Nuliani meeqqanut qimallugit atuariartorsimavoq. Kalaallinik avittuni siullersaalluni. Immikkut naalagaaffimmi akuerineqarluni. Taanna inuttaat perroorutigisarpaa. Aammami maligassiuisuuniartuugami taamatut maligassiuinianngikkaluarluni maligassiuisoorunarami. Kisianni tassa qatanngutigiit ilagisaraat akornanni ajortutut isigineqarneq ajorpoq. Naak palasi ernerigaluaraa aamma angutaa aperinikuuara toqqavillugu palasi Niels Lynge aataga. Oqaannarpoq tassami palasiugami. Katikkamik katimmata nammineq katitikkamik Alluitsumiit taama. Katimmata qinnutigisani tusarneqarsimanngitsoq. Qinnutigineq ilai tusarneqarneq ajorami. Tusanngitsoorneqartarami. Taama nassuiarpaa. Una asseq isiginnaavarput. Akkaap qalipagaasa siullersarigunanngilaat. Tassa meeraallunga tuniniaasarpoq allatut ajornartumik Qaqortumilereerluta. Allatut ajornartumik inuuniartariaqaramik tiipeerlunilu atorfimminni soraartaagami. Tamakku tassa aamma eqqarsaatit nuanninngitsut pissutsinillu aaqqiiniarnermik ilapittuutaasimassapput aamma politikkeriuvoq landsrådimi kommissionimi ilaasortaarsimalluni. Taava tiipeerni pillugu Qassiarsuup illuatungaanut Tasiusamut. Illuaraliortissimavoq, savaatillu ortooqqakkut ikinngutigeqigamigit. Illuaraliorsimavoq tassani tatsimik, tatsip ammalortup pisaniani, taama ateqarami taanna tassa ammalortoq. Nuillugu ilisarnartorujussuusarpoq, qulaaninngaanniit hiitserluni nuillugu. Ilumut tassa ammalortuusoq. Tassa tassanngaanniit isikkivik illerfissallu tungaanut qalipassimavaa. Aasaqassaruttoraa ukiassakkuusimasinnaavoq. Immaqalu inuivimmi missaani. Taava tassa inuuissiortoq nalunnginnamik ikinngutaasa. Kisimiilluni tassaniippoq. Aasilluni. Ortooqqap Otto Frederiksen pajussimavaa inuiaat. Soraqqamik uumasut toqutassaani. Kisianni nammineerluni Akkaap toqussinnaanngilaa. Nalligaa. Toqutsissimavaa soorunami inuusuttuarlaanut. Kisianni tassa tassani aasinni kisimiilluni inuulluni immaqa allattarluni eqqarsaatersorluni qalipaasarluni pisimavoq. Taava Qaqortumi pigami nakorsami misissortikkami paasineqartoq tiipeerunnaarsimasoq. Tupinnartuuvoq taanna. Eqqartortarparput allamik nakorsaamik annerusumik pineqarsimagunanngilaq. Tassa silaannarami inuuvoq kisimiivilluni. Numaajullu. Akornusersorneqarnini eqqarsaatini immaqa nuannersuinnaanngeqisut. Atorlugit. Mattutulu paja inuusimavoq tassani ukiup ataasinngooq. Taava kingusinnerusukkut inersimasorsuannguarlunga radioavisimi atorfinillunga maani Nuummiilermat. Aatsaat iluamik inersimasutut oqaloqatigisinnaalersimavara. Oqaloqatigiittaqaagut aamma inuk oqaloqatigalugu tusarnaaruminaqigami. Uagut oqaluleraangatta nipangersinnaajunnaanngajattarluta. Tamatumuuna akkaa oqaluleraangat naamik. Naamik oqarpoq. Soorlumi iluatinnartunik oqaluttutut. Uanga tusaasariaqakkatsitut misiginartunik oqaluttaraanga. Qujanartut mininnagit. Mininngilluinnarlugit. Aammalu eqqarsaatigilaartaqqullugit ilumut una pissuseq qujanartuliarineqarsinnaannginnersoq taama qanoq oqassaagut pissusilersornerit pisortat tungaanninngaanniit. Taamaattoq qanoq isillugu qujanartunngortinneqarsinnaanersoq eqqarsaatigilaartaqqullugu. Tassa nuannequtigisarpaa. Aamma angalaqatigilaartaqaara maani Nuup eqqaani. Angallatitaarmat aamma nuanneqaaq. Sunaaffa angallataa uanga nammineq angallatigilarumaarlugu aamma. Qaqortuliaatigalugu uterlugu aamma taqqavanngassutiginikuuara. Nuup eqqaa angallavigaamiunit ila nalunngeqaaq. Tassami Nuummiutoqarsuugami. Oqarnikuuarmi Nuummiuugama ajunngilaq. Tassa oqaluttuanik allattuiartortut taavungaarmi aatsaat avannaaniilluni. Aap. Taava seqinnersorujussuaq upernarsakka seqinikaaviinnartorsuanngortut aputilerusut Uummannamiilluniunnguatsiarpoq upernaviunngitsoq taakku arlaat. Qallunaat ilisarisimasani sisoraataalu ajaappialu atorlugit. Taamanikkut uagut nalitsinni ajaappiaqartoqarneq ajorami. Sungiuterami nuannaralugu pisuttuarsimagami aamma taamaattuami eqqarsarusaarluni sumorsuaq angalasut. Taava qaqqarsuaq takusimagamiuk Ansi aamma Iviangi nuannarisuugamigit. Arnaq Iviangi, nalunngivippara. Takulersimavaa qaqqarsuaq. Allaanngivikkamik Iviangit. Marloqiusat. Isigilersimappata takoreernikuuakka. Eqqarsartorujussuanngorsimavoq aamma sumiuna apu isigiinnavillugu qaalluitsisuni pisarpaat soorlu appariarneq takuneq ajornarsaramik seqernup saqqarsimanerat. Isumallu ila aatsaat avannaaniippugut sukkut aamma takusimassagakkit. Isigalugu, isigalugu eqqaalersinnattornikuuvunga tassani oqarfigineqarlunga toqussasunga. Siumut ima ileriallarama innarsuaq ima ujarappasui nakkaanikut aasanna aasanna nakkarfissani sisoraatit soorlu aajuna innakillinga. Sisoraatinik imaalereerlugit qaalluitsilluni taama oqartarput kalaallit. Isigisaq qaqorpallaaragami assigiinnanngortarami itinerit takuneq ajornaq. Aqullaaginnarsimavoq annilaangaarami sinnattornikuulluni ukiorpassuit. Tassani toqussagaluarpoq sinnattunik eqqaanngikkunik. Ansilu uagut taamaattuugatta. Pisussanik kalerrinneqarluta. Ilaanni pikkunangaaranga uanga nikuillunga. Tusaasaqarneq ajorpunga qamuuna oqarfigillugu ima iliorit. Nikuillunga meeqqanut sianertarpunga ima iliorniarpunga aqagu. Uissuup sussagavit. Pissutissaqarama aallalaalerpunga. Tassa ileqqoq. Ansilu kisitta. Ataatarput oqartarpoq tassa anaanannguarput taamaappoq. Uagut kisitta malikkatsigu. Tassa taavoq. Nuilersuut, seqinersuut, akisunnerata. Inuunermi asanninnerit attorsimavaat. Kusanartuup pinngortitaq qamuuna sunnermatit.